Gugua macam-macam kebanjiran. Ko yang ciek se gugua satu sajo yang, apo, yang batang-batang kebanjiran. Satu lah. Iyo, tu yang contoh gugua satu kan. Alah, Bu. Cubo yang apo, budak iya. Samo. Oh, samo. Oh, berarti kalau mudiak aia samo batang kebanjiran, gugua satu samo. Samo. Ah, samo ya. Samo, samo. Kalau beda kancang lambeknyo, beda lo, ndak samonyo kancang lambek. Kalau apo, kalau batang-batang kebanjiran agak capek. Capek sikit. Kalau apo, agak lambek. Oh, batang-batang kebanjiran agak capek temponyo ya. Ya. Kalau mudiak aia agak lambek saketek. Mode tu juo canang. Canang, kalau canang, pola samo je ya. Ya. Cubo nyanyi. Nah, jadi tu pola canang samo, samo jo polanyo kaduo lagunyo ni ya. Ya. Batang kebanjiran samo mudiak aia samo jo, Bu Mar ya. Ya. Ah, apo lai? Yang mudiak aia yang, iyo, 2, tangah 2. Duo satangah. Duo satangah. Iyo. Ah, ko yang apo yo? Yang mudiak aia yo ni ya. Ya. Ah, cubo ni. Ah, kalau yang batang-batang kebanjiran ni? Ini mangincuang lai. Yun. Mangincuang yang pola apo? Lagu mudiak aia. Tu yang mudiak aia yo, ni ya, Bu Mar ya. Nan kini ko yo. Ah, yang apo lai? Yang batang-batang kebanjiran. Ndak, ndak. Mangincuang. Makan istirahat tu mah. Ah, itu yang apo ni ya? Mangincuang, yang batang-batang kebanjiran. Ya. Ah.